Min angainom, min iseisah nom thusim film tampi aumin, hiche ho deibang tah ahilouleh request dungjuiya kahin sei theilou jeh in nachung cheh uva kihetthemna dingin temna kahin nei masa e. Hello loite ho, tuni hin Chinese romantic film Fall in Love at First Kiss kiti hi ana sei kit tau hite. A film kipat chun gollhang melhoi tah khat akimu in, amapa min hi Jesu ahi. Amapa hin a cycle ahin kitol a, school thah akaina lang dinga ahung phei chu akimui. Alangkhat langa jong nungah melhoi tah pasitset amin Jiang kiti nu jong chu school a chun ahung e. Hichun Siang jong ahung pheina a asih langkhat ave in, amasang achena ding lampi kivet louvin ahung phei tan. Alangkhat langa gollhangpa Jesu jong phone a ludo kichep puma ahung jeh chun adahdoh tapon ahileh, amani jong chu adahdoh hon lou jeh chun ana kitatto kha hon tai. Akitatto hon a chun numeinu Siang chu anunglhuh kigot phat in pasalpa Jesu chun akhut a atuh in, alekei in a phone chu ga mat peipei ding atin ahileh, hetman lou kah chun amani chu akikiss kha hon tan ahi. Hiche pettah chun numeinu Siang chu ajahcha lheh jengin, ahivangin gollhangpa Jesu chun imacha jong ana gelbeh pon, numeinu Siang chu hilai mun a chun adalha tai. Hiche a kon chun numeinu Jiang chun pasalpa Jesu boubou agelgel jeng tan. Phat chomkhat jouvin numeinu Siang chun pasalpa Jesu chu a school assembly a chun amu kit tan ahi. Hichun Jiang in pasalpa Jesu chu a school uva dinga ahung kai ni amasat pen ni ahi chu ahin hetan. Chujongleh pasalpa chu amaho lah a migunchu tah le mipil tah khat chu ahi. Jiang chun pasalpa Jesu hi aguhguh in ahin dei pan tai. Alangkhat langa pasalpa Jesu chu ache athip chule afel jeh a chun a school uva chun mi hetthei mi khat chu ana hi e. Ahoi apha adeilou koi um ding ham akiti bang chun pasalpa Jesu jong hi ahoi le ache athip toh ahileh a school uva um numei atamjo chun hoi ana sah tauve. Hiche school a pasalpa ahung kai a kona chun ama tobang lekha them ana umlou jeh a chun amin ache lheh jeng tan. Nangho la school nana kai uva chu kon ipi ti nana het uvam, aching athem, mihoimo, mingol, mitanang tia nana het uvam ti ho chu comment a ana seiu hite. Alangkhat langa numeinu chu a class uva mimo pen le lekha themmo khat chu ana hi. Jiang te a class uva chun Agent kiti pasal khat ana umin, amapa hin numeinu hi ana deicha lheh jenge. Ahivangin numeinu Jiang chun pasalpa Jesu bou chu ana deicha in ahi. Nikhat numeinu jong pasalpa lungset behseh jeh a chun alungsetna thimthu ho cheng hetsah ding tin pasalpa Jesu te classroom langa chun ahung phei tai. Hichun numeinu le pasalpa chu akisuto hon tan. Numeinu Jiang in jong alungsetna thimthu ho cheng chu pasalpa Jesu koma chun alal tan ahileh, pasalpa in numeinu ana deilou jeh a chun a YouTube channel chu unsubscribe ana bol tan ahi. Pasalpa chu ahung kile hei in numeinu koma, nang mingol thethu, mitanang thethu, kei toh ipi ti ikingai ding ham, hiche chu hithei mongmong lou ding ahi ati. Hitia pasalpa kamchenga kona thu hung pot ho chu numeinu in ajah a kona chun anuhgui abingin alungnom mo lheh jeng tai. Hichun numeinu in jong athimthu lel cheng ho chu avela koiham khat in ana vet khah ding ham tin adah lele in avetan. Phat chomkhat jouvin pasalpa Jesu a classmate ho jouse ahung doh uvin, numeinu in jahcha tah a hinkho aman chu video recording abol tauve. Hiche nia kipat chun a school uva mi atamjo in numeinu chu anoise pan tauvin ahi. Phat chomkhat jouvin earthquake ahung umin, Jiang le apa achenna in chu ahung chim tan. Hiche in achim a kona chun amani pacha hin chenna ding in ahe hon tapoi. Amani pacha hin chenna ding in anei hon lou phat in, numeinu apa loipa chun a in uva cheng dingin ahin sei tan. Alangkhat langa numeinu chun hiche in chu pasalpa Jesu te in ahi e ti chu ana hepon. Pasalpa Jesu numeinu in amu a chun ana lungdong lheh jenge. Pasalpa Jesu nu chun numeinu Jiang chu ana dei lheh jeh in, amani hi khonung teng akichen theina hon dingin ana kikopsah, ana kivopsah pan tan ahi. Alangkhat langa pasalpa Jesu in numeinu Jiang chu adeilou jeh in, cycle a ahung kipohna hon a chun mun khat a numeinu chu ahin dalha tan. Hichun pasalpa in numeinu Jiang koma, koima koma keiho in a na um hi nana hetsah lou ding ahi atin, chujou chun cycle chu akitol in numeinu chu adalha tai. Nikhat numeinu Jiang pasalpa koma ahungin video khat avetsah tan. Hiche video a chun pasalpa Jesu chu numei von a akivon in alam in ahi. Hichun numeinu jong video a chun pansa in pasalpa Jesu chu alungthim bol in, nangin kei hi lekha neihil hih ahile, hiche video hi ka viral sah ding ahi ati phat chun, pasalpa jong bol ding ima hetlou phat chun numeinu thusei chu ana noppeh tan ahi. Hiche nia kipat chun pasalpa in jong numeinu chu lekha ahin hil pan tan, amani jong phat chomkhat pi ahung um bom lhon phat in, pasalpa Jesu in numeinu jeng chu ahin dei pan tai. Ajing nikho chun a school uva akilheitetna competition chu aum in, hichun numeinu jeng pasalpa te in a aum chu mi jousen ahin hetan ahi. Hiche thu agent kitipa in ajah a chun numeinu jeng koma ahungin alunghang tan. Hichun numeinu jeng in agent koma, hiche thu hi ajou jou asei u ahibouve, kei cheh kona ka um a, Jesu hi New Lambulen a um ahi ati. Hiche pettah chun pasalpa Jesu ahungin, chenu hin ajou jou asei u ahibouve, cheh kona ka in uva ka um bom lhon ahi tin asei tan. Hiche thu numeinu in ajah a chun alunghang behseh jengin, pasalpa numei von a akivon a alam chu a school uva screen lentah chun alha tai. Pasalpa numei von a akivon a alamna screen lentah a kilha a kona chun mi tampi in ahin nuisat tan. Alangkhat langa hiche thu ho hi neocha cha a kon chun lentah ahung soh tan, agent ho class le pasalpa Jesu ho class chu apheng chengin ahung kidal tauvin ahi. Chuin pasalpa Jesu in numeinu jeng chu akhut a ahin kai in school building chung langa chun ahin pui tai. Hichun pasalpa Jesu in numeinu jeng chu ahin kiss tan, hiche nia kona chun amani kilungsetna chu tui bangin ahung khangin, saipi alam jongle achim louna ding lei a chun ahung lam bom pan lhon tan ahi. Ajing nikho a chun Jesu a dinga ahinkho a career kisepna ding ISIT exam bol ding chu ahitan. Hiche nia chun numeinu chu hetman lou kah in gari in ana tat kha tan ahile, numeinu akisuhkhah jeh a chun pasalpan aboi lele pi kah in ISIT a exam chu ana bol man tapoi. Jesu in hiche exam abol man lou phat chun apa chunga chun alunghangin ana phohsal tan ahi. Apa in aphoh a chun alunglai tongkha tah khat ahin sei kha tan, chuin pasalpa in jong anu le apa ho koma kei jong hiche lai in hi kadalhah ding mun choma ka um ding, kin kadei kangai kadoi le katup chu kachepi ding ahi ati tai. Pasalpa Jesu in a in u adalhah nia kipat chun Jian toh chun akimu kha tapon, a school ana kaina jong chu ahai tan ahi. Kum ijat ham khat pi ana che tan, hichun pasalpa Jesu chu ahung kimu in amapa hi veterinary doctor, gancha doctor chu ana hitai. Jan khat numeinu Jian in pasalpa Jesu chu agamudoh in anung nung chu ahin jui tan ahile, mun khat a chun pasalpa Jesu le numei khat aum bom lhon chu numeinu Jian in amudoh chun ana engse lheh jeng tan ahi. Ajing nikho in numeinu Jian in pasalpa Jesu chu engsetsah ding atin, aloipa agent chu adongma dan in ahin kilhonpi tai. Hichun numeinu Jian in pasalpa Jesu le akilhonpinu kikah a chu ipi um ham, ipi thu kihou lhon ham ti ho hetdoh theina dingin anung nung chu ahin jui pan tai. Ahin, chomkhat jouvin pasalpa Jesu in numeinu Jian koma, keini kikah hin imacha aumpoi, keini hi business partner kahi lhon e, tia ahin seidoh a chun, numeinu chu akipah lheh jeng tan, nui hiu hiu a um ti tailou chu thildang bol thei ana nei tapon. Hichun amani jong thu tampi tah jong akihoulim lhon tan ahi. Nikhat pasalpa Jesu chu min phone ahin bol in, phone ahin bol nauva chun, Jesu apa chu atahsa dammo a alal lheh hile kilom e. Amaho loi in asei nauva chun, Jesu in hiche company adalhah a kona chun, company chu noilama akhi tultul tai atiuve. Pasalpa in jong apa tahsa dammo amu a kona chun, company a chun jao ding ati tan. Hiche company hi tilai a tobanga le umsah kit ding pasalpa in ati jeh a chun, hiche ho abolna a chun ama jong ana lal lheh jengin, aboi lheh jeng toh ahile numeinu Jian toh jong akihou man poi. Pasalpa in apa company chu le cho hing kit ding adei jeh a chun, ama hin alungthim sunga alungsetna chu dalse a, company choma numei khat toh kichen ding ti hi lung ana gel in, hiche thu hi apa koma asei a chun apa ana nom poi. Ajing nikho in numeinu Jian ahung kimu in, pasalpa apa adammo jeh a chun apa dinga chun soup ahin sem in, pasalpa koma chun napa ding ahi e tia apeh vang chun pasalpa chun ana lahpeh poi. Jesu in numeinu koma, keiho insung thu a kona hin kidalse in, chujongle nahet ding khat chu kei hi midang toh kakichen ding ahitai tin numeinu koma chun asei tai. Hitia thu kisei numeinu in ajah chun chomkhat pi ama jong alungdong in, hetman lou kah in amit a konin lonlhi tui bangin ahung long tan, pasalpa Jesu koma chun, Aphai, hitia nakigel jongle chun akhoh poi, ken nang kichenpi ding kati hi mangthu ahibouve. Tunia konin kalim le kamel hi namaiya musah taponge atin mitlhi long chutchut chun inlam ahung kile tai. Ni ijat ham khat jouvin numeinu le apa jong chun umna dingin thah akichoh lhon phat chun Jesu te in chu ana dalha lhon tan ahi. Numeinu in pasalpa te in adalhah a kona chun pasalpa in jong numeinu umna room a chun ahung jin numeinu chu ana ngai lheh jeng tan ahi. Ahin pasalpa hi numei chom toh kicheng ding ahi phat chun alungthima alungguh thim thu cheng ho chu numeinu koma kamcheng oso in ana seidoh man tapoi. Aumdan chu pasalpa hin numeinu Sian hi ana lungset lheh dan ahi. Lha ijat ham khat ana che tan, chujou chun numeinu Jian chu ahung kimu in, hichun numeinu Jian in jong pasalpa social media a post a chun alut in aven ahile, school akaina luiya kahung kit ding ahi ti chu amu tai. Hiche a kon chun numeinu Jian jong pasalpa Jesu lim le mel maiso ho chu amu nom jeh chun school langa chun ahung tan. Chomkhat jouvin numeinu Jian jong hall khat a ahung lut in ahile midang koima amu pon pasalpa Jesu bou achanga ana um chu agamu e. Numeinu in pasalpa achanga ana um amu a chun alungdong tan. Hichun pasalpa chu numeinu Jian koma ahungin, kapa tahsa podan jong adamdom in aphadom tai, chujongle company jong chu tillai bangin apha kit tai atin. Hiche asei jou chun pasalpa in numeinu koma, kei tuchan hin kaji nei naipoi. Hitia thu kisei numeinu Jian in ajahdoh a kona chun akipah lheh jeng tan, pasalpa in jong numeinu chu kichenpi dingin ana jolin, tila banga chun amani jong aumbom kit lhon tan ahi. Chuin scene ahung kikhelin phat chesa ho chu ahung kimu e. Aumdan chu pasalpa hin numeinu amu a kona hi ana lungset dan ahin, ahivangin ama in lungguh a thim thu cheng ho chu ana lal ngam lou dan ahi. Hitichun scene achaina lama chun amani jong akichen lhon chu akimun, alungtup lhon chu ana molso lhon tai. Iham tia pasalpa in numeinu koma kei hi midang toh kichen ding ahitai ati a chun, eiho lah tobang hi hile, numeinu chun hiche jou jouva chu dongma anei jeng ding ham ahilouleh dongma anei a chomkhat joule ji nei ding ham, comment a ana seiu hite. Tunia thusim seiu chu hichan hin akichai tai. Thusim isei sung uva seikhel, seival, seilhinglel aum ahile kingaidam to cheh u hitin. Hiti ho tobang thusim ingainom uva ahile like, subscribe, share, comment ana bol cheh u hitin. Aban video teng thusim ngaitah pumin ana kimuto kit tau hite.